Daluyon. Napalabas, kinasarita ni Senyor Ismael ni Andreo, ket binilbilin na anaimbag na ito'y maipanggep kadagiti rumbeng amaaramid, kabayatan ti panagkalap na kadagiti agbalin abuyot da. Amang butbuteng to kada bakit Marcela. Kabayatan na, saan met ang nagawid ni Vanessa e Mansion, ket nagkuyog da ken ni Loretta, banag ngad addamanen anang degdeg iti pungtot ti don. Iti sabali abangir, nagdakiwas manan ni Mateo, ket di na napuutan, anakagteng da ito'y iti balwarte, ti pagminasan. Itagagayem, denggen nyo tituloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Jak napupuutan anakagteng gaya man dita sidig ti balwarte ti pagminasan. Naulimag taglawlaw. Nalabit niya gininanan tagitagtrabaho iti pagminasan. Nabannog dalaki di tinagmalim apa nagtrabaho da. Iso na pinta sa gundaw ay para kanyak nito. Mapanak iti dadya banda. Tabarin mo pa. Ha! At danang paltog kanyak. Naimpagta sa anak ka na puntaan. Oh, dadya manan. Nasken ang makapanawak dito. Delikado dito. Nakariingin da kitag papay ti pagminasan. Delikado no makita dak. Kat matiliw dak. Nasken ang makapanawag dito niya. Nairidep ko gayam dito isang ti lamisaan. Tital ka kaya pagminasan. Hello? Anya? Sapulan yun no asino man ti kunam anasiputan yung agbasak-basak dita pagminasan. Saan kayong agsardang? Sapulan nyo kat patayin nyo. Nawatam? Sige, bye. Buwisit. Asino tinagin lalaing ang nagbasak-basak ijay pagminasan? Asino day jay nga agin lalaing? Ang kakadwa, agalibtak kayo. Ang mga nonya ti mapasamak. Dahil manan ti putok ti paltog. Ang tao ti pagminasan. Agsipot kayo kakadwa. Diyos ko. Nagtao ti pagminasan dagiti putok. Ang mga no ni Mateo ti palpaltogan da. Sakay lang kumata sana maisagmak ti kayim ko, Diyos ko. Tarabayim ko man ni Mateo. Dodoy, kartingan, isaganam ti kotse, tada papananta. Sa dino, boss? Saan ka nga agdamagbay? Agtungpal kalatan iti ibagbagakkan ka. Sige, boss. Irwar kong tilugan iti garahe. Ayan mon, Andreo. Agtulungan ako ni Jepang Pinasan, senyor. Di ka agdanag. Anya, rumbang kumanakagtang ka ni Jay, ngam agturong kapaylaan. Nagsubatak pa ngamin itilugan, senyor. Sana mapalit na makita dahil dyan tilugan nga naramatan. Darasam, nagginad ka. Awan pa mom. Oh, ti awanan ba nga, Andreo? Itay pa'y lang ay niyawag ko ti may papaniti mapaspasama kiji pagminasan. Ngam saan pa'y lagaya manapanadagos? Nas ka na matiliw na, no asino man dyan nagbasak-basak ijay pagminasan. Mamatiak nga isumutladay jay ti makagapo, no apay nga addabimtak iti day jay alugar. Nakaadayo akon. Saan takmet siguron anasurutan. Gaputas saan da nasiputan no sa dino tinagturungag. Aglumungak pa lang dito. Sigurad wag anatalgadan taglawlaw. Sa agturumwar dito, kat agturungag to ni Jibalay. Nasken apakaamwa ko ni Manuel. Tapno mapakadaan nang agsubli ako ni Jibalay. Loretta. Apay, Vanessa. Saan ka di pala naturog? Loretta, agtibtib bayo ak. Anya? Apay ngamin. San ko nga mo? Diyak amo na niya ti makagapo. Basta kalaat lang tan nagtibbayo ak. Anya? Apa yan? Anya nga tati makagapo. Tinasayaat, awagak ni Yaya Claring. Jak amo no anya ti mapaspasamak balasang ko.
Ngam naalingag ko akas laada kasarsarita itay ti senyor iti cellphone. Kat madlaw ang makapungpungtot. Anya? Day tatiak pa iso. Jak matamuno apay. Jak kaya tiag damag ta ang mga numadagdagan ti pungtot na. Kat siya ti pangibaw ingad na. Sige, Yaya. Saan mo nasigan? Agpaliw ka kumalaan. Kat pakaaman na, no adda maamuan. Sige, Vanessa. Aramidak dayta. Anya tinapasama ang anak ko. Nakagtinga kiti baluwar ti pagminasan, tatang. Nasiputan dak, kat pinaltugan dak. Ay na, Diyos ko. Day tatagpaiso, tatang. Naimbagta sa anak ka napuntaan. Ay una yan. Naimbagta nakalibas ka, anak ko. Naimbagta nakasubli ka dito ibalay asibibiyag. Inka gumaag tinaglibas, tatang. Saan ang mabalin ang may sagmakak? Ay, anak ko. Ngam saan kayo kumanyagdanag? Saan nabalit at daakon dito'y? Anak ko. Saan mo kuman nga ibagbagakan ni nanang mo, ti maipapan iti da ito'y. Ta sigurado nga agdanag mananda ijay iti nakaraw. Sige, tatang. Tungpalag day ta abalakad yo. Kas jay latan, Andrew. Baybayan nyo latan ti asino man ang naging lalaing ang nagbasak-basak kay jay pagminasan? Di kagdanag, senyor. Binilin ko na imbag dagiti tao tayo ijay. Aramiden dati amin. Tapno maduktalan dano asino da ijay. Rumbeng lang. Amo madanas ken nga agluwasak manen. Kasano nga agkampanteak no kastoy ti sitwasyon na panawak? Agtalag ka kanyak, senyor. Maurnos ti amin. Maamuan no asino man da ijay nga agin lalaing. Oh, Andrew. Ay, iso da ito yung ti ururayak nga awag. Sigurado nga iawisan da ito'y ti ipapan ko iti dayjay a lugar. Mapan kayo latan, senyor. Asikasuan ti anyaman anasken nga asikasuan. Siya kung ti makam mo dito'y. Saan mo man nga ibagakanyak, Mateo? Amok nga dapa kay naigam ka dagiti nangag mi aputok idirabe eh. Pangiwat mo. Ang mga numangag na kaninanang. Eh, kung naktumot ka, anya tinapasamak? Dandani akon, Manuel. Anya? Naimbaglakit din ta saan nag-anapuntaan dyan ang paltukanyak. Tanukas kasano. Talaga adyak ko man nakalasat pa'y. Ay, Diyos ko. Isa pa nagkunak. Nas kanyag palamisak pa'y. Gapot etikas dyan na pasamak. Masiguradok ang nakaalerto dagitag papaay iji pagminasan. Nagluwasan ni papambalasang ko. Nagsubli iti lugar adamo anapanan na. Ada ka nun napatag nga si kaswan na ijay. Kasta ka di, Yaya? Yaya, anya tinapasamak idirabi. Naamuam ka di no asino di kinasarita ni Papa iti cellphone? Lading itak balasang ko. Ngamjak na amuan. Ay. May salaang ti atap ko. At dalakit di ti saan anasaya at anapasamak. Agannad ka, Dodoy. Laglagi pam atuso kan managpaliumot ni Senyor Ismael. Amangan no masiputan na kamanan akas iti sigod. Boss, ikasigurado naman ti dakas ang mapasamak itinaytay kong daway. Nasayat no kasta. Tandaan am jibilin ko. No anyaman ti maamuam. Awagan nak adagos. Anya nga tadagiti putok ang nangagmiidirabi anak ko. Nanang, Impagarup ko no addakit din pa kay naigam kadagi jay aputo. Nagamakak, nagdanagak anak ko. si kakit di met, nanang. Awan ti rumbang nga pagdanagam. At daak mo dito yun eh. Si kakaradkada ka nakaawid, saan ka di? Mateo, anak ko. At dala siguro tinakita dagiti trabahador iji pagminasan niyag basak-basak ijay. Kat iso di pinaltugan da. Kasta. Asino nga ingata? Saan tayo napagsaritaan ti may papaniti na pasama ki dirabi, nanang? Tinapatag, kat saan asyak day jay. No kastagayam ang mabayagan ni senyor itinapanan na. Awan nga rut tilapad iti kanayon a panagkuyog ta, Vanessa. Wen, Loretta,
Kat kidawag kan ka ano mabalin. Agtalinaad ka pa lang dito yung mansyon, bayat ti kaawan ni Papa. Day talagayam. Awan ti parikot. Agyaman nak. Ay, wan gayam. Mapanak di ayan na Marcela. Sikaman. Saan ka pa lang amakuyog? Tadala si kaswag iti negosyo. Awan anyaman na. Ngamne, di saritaan ta Agtalinaad ka pa lang dito yung mansyon. Wan, Vanessa. Matungpal day ta. Di ka madanagan, kunak man. Kapilitan na nagulbudag kininanang, tatang. Diyak kaya't nagdanag numaamuan na tiyagpaiso. Ay, wen anak ko. Ang mga niya ti mapasamak ken kwa na. Daytang harod kat. Ay, numalagip ko tinapasamak, tatang. Kasla aglulok ti tuman ko. Anak ko. Dandani ako na talaga. Naimbag laki din tanay kagumaag tinaglibas. Tano saan? Ang mga nanyan tinapasamak kanyak. Pang-aasim. Aganad ka kuman iti sumarunaw. Uwan, tatang. Nagtalaga kamin kaputan na uli magtaglawlaw. Nalipatam ka din tay kanayon nga ibagada. Tinalabos aki na ulimag. Ipasimudaag na ti paggad. Dayta kumatitantandaan anak ko. Malaman, itakalaang amapan ija ayan da Marcela. Saan abali, yaya? Tawan ni Papa. Awan ti pagdanagak. Sika talaga balasang ko. Nagwayaan itay bigat. Di nakpakadanagan, yaya. Awan mo tidak ka sa mapasama kanyakat. Kan may sa, agan nadak. Sige nga, Roda. Ngam saan ka kung mga agpakarabi iti ayan da Marcela? Kunak man no agpalamiis ka pa, Mateo. Apay ako na marumwar ka. Di kayag danag, tatang. Saan na ka mapaniti pagminasan? Agsubli ak lang iti kalapaw as sigod ang nagnaydak. Anak. Agawid ak mitlaan. Di kayag danag. Tay pa naglimlim, mahom. Di mo liplipatan Wen, tatang. Di kayag danag. Narabyan kan balasang ko. Sapay agmay may sakamot ita. Awan ni Loretta. Mga no dakit din ije mansyon day jay, nana. Aywan anya. Nadakamat mo gayam itay ang nagluwas ni Senyor. Wan, nana Marcela. Iso nga awan tirong nga pagdanagak. Balasang ko aganad ka iti panagawid mo. Amumutan, delikado itan ti panawan. Adon dagiti mapaspasamak asaan tayo anamnamaan. Narigatan, Vanessa. Saan magsiguro nga agungat ni Yaya? Nga oray na rabyanak ang naggapo ija ayan danana Marcela. Maawatan nak day jay. Sana bale, taagawid akmat ka. Isun ti umawawag. Ay, kasano nga asong batak ita, katagman maneho akmat. Mataktakak na isardong ko tilugan. Iso asong batak lat... Ay! Anya tinapasamak ken ni Vanessa. Gagayem, di uliwayan adenggen. Ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon. Napalabas, bayat ti panagdakiwas da Mateo. Di na napuutan ang nakagteng da ito'y iti balwarte ti pagminasan. Itultuloy na kumante agpaliiw. Idi addakilat anang paltug kenkwana. Iso akapilitan adinardaras nan tinaglibas. Iti sabali abangir, binili ni Senyor Ismael ni Andreo. Sakbay ang nagluwas ang nagsubli iti lugar. A pangalaan na kadagiti agbalin abuyot na. Pinasurot mo't adagos ni Andreo ken ni Dodoy Tidon. Kabayatan na, agman maneho ni Vanessa, idi umawawag ken Juana ni Yaya Claring. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Saan magsiguro nga agungat ni Yaya? Nga oray na rabyanak ang naggapo ija ayan danana Marcela. Maawatan nak day jay. Sana bale, taagawid akmatan. Isunti umawawag. Kasano may asong batak ita katagman maneho akmat. Mataktakak no isardang kutilugan. Iso asong batak na. Ada na paatalak. Diyos ko. Ti cellphone ko ti aramata kapag silaw. Naskan adum sagak.
Takitaag noan niya tinapaatalak. Awan mo timak... ha? Jay aso. Iso nga ta tinapaatalak. Imadayo matan. Ay, tinasayaat. Aglugan ak matlaan. Taagawi dakon ijay mansyon. Naimbag ta nagsubli ka adago sa nako. Adda lang amin na panak, nanang. Adda ko makagaraak. Ngam awan mat. Iso nagawid ak matla nga dagos. Ayan ni tatang. Rimuar tanapan na kinita da Manuel. Kasta ka di. Wen anak. Saan mat ana ilimod kan ka tinapasamak idirabi eh? Saan aya? Adda nangag tayo aputok. Kat sigurado ang nagtaod ijay pagminasan da ijay aputok. Nanang. Kayat ni tatang mo amaamuan. No kumusta da Manuel? Iso anapan iti ayandang agbambantay. Nga masiguradok ang madamdamalaang. Addan tunday dyan. Awan tirong nga pagdanagan nyo kada kami nagbambantay, tatamin daw. Naka-alerto kami. Kaya't kalaang apalagi paan, Manuel. Ang mga noan niya ti aramiden dagiti tao da iti pagminasan. Tatamin daw. Laglagi pembarok. Ada saan anasaya at anapasamak idirabi ay. No pa'y saan tayo anaamuan, noan niya ti gapuna. Tawan mo't damag manipod iti pagminasan. Amutang agpadpada noan niya tinapasamak. Huwag tatamin daw. Amok day ta. Isong aganad kayo akanayon. Aganad kayo anaimbag iti panagrekuri dayaw iti masakupan ti lugar tayaw. Santay ngamin nga amaw. Noan niya ti pangpanggapan dagiti agpapaay iti pagminasan. Matumpal tatamin daw. Una yan. Nagpartakan ti panagpataray ti nagmaniho iti limabas alugan. Unar tatamin daw. Insiwot mo tan. Ay, sigurado. Agturong iti pagminasan dayjay alugan. Apay ngamin ang naabutan ka iti rabi, ija ayan da na Marcela. Malam nga minan itay naggapuak dito'y mansyon. Vanessa. Angam, naimbag taaso laang dyan napadong param. Kasanon no tao? Day tamot tinapanunot ko. Inton maminsan, saan kan nga agpakarabi ipay ijay, ha? Naimbag ko man no nagkuyog ta iso. Loretta. Angam nagmaymaysa ka. Delikado. Kanayon mat nga ibagan ni Nana Marcela, saan ka di? Delikado itan, ijay lugar da. Saan na nakasidi ang natalgad ti aglawlaw, nga uray numarabyan ka ijay. Awan ti dakas ang mapasamak. Angam ita, addan dagiti saan nga amam mo nga agbasak-basak ijay lugar da. Day tangarod kat. Nakaamamakan ijay. Iso ang kasapulan tinaan anay a panaganad, Vanessa. Tandaanam akanayon dayta. Jakun kaya ta maulit tinapasamak nga da nagbasak-basak iti masakupan ti pagminasan, ha? Nawatan nyo! Asayat! Ala, pumanaw kayo iti sangok. Aramidin yung ti trabaho yo. Ay, saan na narumbang ang maulit tinapasamak iti masakupan ti pagminasan. Ipanagnak ko ita ka ni Senyor Ismael. Ano niya ti kabayalan na? At adapay ti kabayalak. Ipakita kan kuhan analala ingak ngem iso iti anyaman abanag. Binilin ko laan na imbag da Manuel. Pinalagi pak ida. Di tayo ngamin amo noan niya ti aramidan dagiti armado iti pagminasaan. Apay tatang. Atapan nyo ka di nga garamid dagajay iti saan anasaya. Ay posible day ta anak ko. Sikan a mismo tinangibaga anarigat ti agtalaklatan. Tama nga noan niya akit di ti aramidan da. Saan ka day? Sa bagay. Agpaiso day ta, tatang. Kahit anya ti panplanuam. Jak itulok nga awan ti maaramidak. Bayat ajak pa'y lamabalintag paliw iji pagminasan. Sa baling arod abanag ta si kaswag. Kanya ti kayat mo asawain. Maamuan yun to, tatang. Ipakaamok kada kayo.
Apaman ang makapanunutak no anya ti rumbeng nga ramidan. Anya nga tano padasek ti agdamag ka ni Manong Andrew. Maipapan iti anyaman apang panggapenda ka ni Senyor. Namin anon nga inaramid ko dayta, Loretta. Ngam awan tinaganab ko. Vanessa? Iso asigurado ang masayang laang ti bannog mong agdamag kan kuana. Saan tumot lang nga agibaga iti agpayso ni Andrew? Anya? Dayta ti agpayso, Loretta. Agsaysayang kalaang iti kanito. Anya nga ro ti kasayaatan nga aramiden ta, Vanessa? Agpanunot ta iti kapintasan awagas tapno makatulong ta. Amo ka narigat, ngam kasta ti rumbeng nga aramidan ta. Itay pa'y a pinalpaliiw kayong agsarsarita ka ni Loretta, palasang ko. Iyaya, Saan mo man nga aklunen kanyak, agpampanunot kayo iti addang, no kasano a matulungan niyo da Marcela. Husto akadi? jak ilibak dayta, yaya. Amo yumot asipod pa idi. Talaga akastan ti kayat mi ama pasamak. Naskan ama tulungan mi dagiti agindag iti asidag ti pagminasan. Nang runakat adamang papapanaw kadakwada. Vanessa, Nasisingpat dana na Marcela, kan amin nga agindag iti dayja a lugar. Saan aron ba nga isudakit din ti mapukawan iti pagnaedan? Nang runakat agdadata, nga isuda ti agtagikwa kadagiti nagsaadan ti balbalayda iti dayjay a lugar. husto ka, Vanessa. Mapanagnagak ako kwada, dagiti nagsaadan ti babbalayda. Kantian yaman, asa ni kwada ijay. Kukwada, kat saan arumbang amapukaw kadakwada. Kasano arumwar ka ako nam, kat ni, aldaw pa'y laang anak ko. Di kay agdanag, nanang. Awan tinakadlaw kanyak iti irurar ko diti balay. Nang ro nagat manglimlimo akmat. Sa dino nga min ayati papapa naman ako. Apay anas kan nga agdakiwas ka nga uray no nga ti aldaw. Napaggad niya min no rabi iti panangisayangkat ko iti panggap ko. Anya? Day tatagpayso. Iso asaan ta kumaalakdan, nanang. Ket saan kayong agdanag, ta ikarik nga awan ti dagas ang mapasamak kanyak. Kayat mo asawan. Saan ka nagawid diti balay idi rabi Manong Andrew? Adang amin inasikaso. Kalpasan na. Nagsara kami ti gayem ko. Iso da jay. Imyan ako ni jay. Ket sika ngay ading ko. Amumatan, Manong. Awan ni Senyor. Gaputa daas asikaswan na. Iso akad kadwak itatigayam ko ija mansyon. Wala nagpaiso. Manong Andrew? Apay ading ko. Awan. Awan, Manong. Ne. Ket no kaslad da kayat mo adamagan ading ko. Apay nagbabawi ka. Kwa, nalipatak ngamin jay damagak ko ma. Sigurado ka ading ko? Wen, Manong. Sige tayo nakpay agpelas. Rumwarak matlaang. Tiyan mo ti kabsat ko kat malilaw na. Agam saan? Amok no niya ti pangpanggapunda kan ni Vanessa. Itay ko mapay nga umayak dito'y kabsat. Ngam, adda nga min nadlaw ko. Ha? Anya tinadlaw mo, kabsat sulidan. Kasla adda lalaki ang naggapo iji likodan ti balayaw. Anya? Asino kumangay day jay sulidan? Jak ammo, isong arod ajak naglayon adagos diti balayaw. Pinaliiw ko no sa diino tinapananday di lalaki. Ngam jak batan nasiputan. Anya? Marcela, amangan mo't no adagpangpanggap iti dakas kada kayo. Anya? Ay, Diyos ko, saan ka kumamot ngagsao iti kasta kabsat sulidan? Pangaasim. Jak kayat ti agpanunot iti dakas. Ngam saan amaliklikan, gapo iti lalaki nga ibagbagak,
Ana si putak ang naggapo ijay likodan ti balayaw. Nay, taymot kotse ni Loreta da ita, kabsat. Ay uwan nga agpayso. Anya nga tatigagara na. Awan da Vanessa ita dito'y mansion, Andrew. Nagkuyog da arimwar ka ni Loreta. Amok da ita, Yaya Claring. Takinapudno na. Itay pa'y ang nagpalpali iwak iti asidag ti mansyon. Ket talaga nga inuray ko ang makapanaw da. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Andrew? Sika talaga ti kayat ko ang makasarita, Yaya Claring. May papan iti anya. May papan iti plan-planuan ni Vanessa. Anya? Anya a plano ti kayat mo asawan? Yaya Claring. Amo ka nalablabos pa yung babaunan ti pangibilbilangan kan ni Vanessa. Nolabsan ti agsarita, kaslasikan ti inana. Isong amo. Amom dagiti plano na. Kat dayta ti kayat ko amamuan itakan ka. Okay kayo kadilaan, Nana Marcela? Nana, Anya jay ko na balasang ka. damdamagak na okay kayo laang, Nana. Maimay-mayang kayo ngamin. Itay pa'y akasarsarita kayo, ngam sa andak nga ikaskaso. Ay na, pasensya kan balasang ko At dala nga min pampanunutak. Anya dayta, Nana? Amang ano makatulong ak no bilang? No anyaman dayta pampanunutan nyo? Ay awan balasang ko. Ay di naklatan ikaskaso. Ayan ngayon ni Loreta. Nagsubli ti ayan ti kotsena, Nana. Ngam di kag danag. Agsublimot laang ditoy. Amang ano nagbidot kayo lang, nanang. Amang ano parparma tayo lang, dayjay. Ay, kasano ko maaparpar mataklaang ako ng anak ko. Kat nasiputak nga rod dayjay a lalaki. Itay napanak iti ayan da Marcela. Anya? Ay, sino nga dayjay lalaki? Diyak nga rod ammo anak ko. Nga masigurado ka nagapulakit di ijay ayan da Marcela dayjay. Nagnaitilikod ti balay da. Anya? Isu nga rod nga imbagak ka ni Marcela. Amkak nga may nga amangan no adda ti agpangpanggap iti dakas kadakwada. Urayak no niya ti isang batyo iti salotson ko, Yaya Claring. Hindi ka matlagsaon. Andrew Barok. Anya ti amuyo. Anya ti pangpanggapan ni Vanessa, Yaya Claring. Kas ka ni Senyor Ismael. Nalimod-mot ni Vanessa. Anya ti kayat yu asawan. Awan apulos tidakdakamatan na kanyak. Saan ko nga amo no anya ti panggap na. Anya? Dayta ti pudno. Iso ala dingitak Barok. Awan ti maibagak may papan iti dayta adamdamagam kanyak. Saan ko nga amo no anya ti panggap ni Vanessa. Dayjayan ni Gobernador. Kastamot ang dagiti buyot na. Pimanaw dan. Agasam, tauray la dua avan tinaglugaran dagiti pasurot ti Gobernador. Kunamlan mapanda makigubat. Itikas jay akaado ti buyot ti Gobernador. Agdadata nga adda dagiti kapusor na anak kasagana amang dangran kenkwana iti anyaman ni oras. Ket nukas jay nga adda kabusor na. Kayat asawen dayta. Nga ado ti ilimlimot na. Isuan na labit nga adumat dagiti gumurgura kenkwana. Sa bagay, saanin anakaskas tao dayta. Nang runa ket adda sayang kusen nga adda dagiti illegal nga aramid ti Gobernador. Tinasayat. Ikagumaak ti makastrak iti solar na. Agbaligi nga ta ni Mateo iti panggap na. Gagayem, ti uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Daluyon!